Hopi contento, super contento, a pesar cu den e octavo di final nan a saca mi afo, pero dor cu nan tin un vrije lot, m'a bay a m'a gara e vrije lot atrobe y awe e vrije lot a hiba mi te final aki y bira campeon riba dje tambe. Olo, si mi bisa bo, ki te, nos tin 37 aña ta existi, ke men den e 37 nos tin basta, pero exactamente mi no ta corda, pero nos tin basta. Kòrsou, Venezuela i Boneiru. Tur tres pais m'a yega kohe kaba, ta men nos a yega kohe e kampion kaba. Bon, nos a train duro, nos nos ku nos den e torneonan ku tabata tin, ban bisa nos ta sali subkampion, kampion, asina nos tabata rekolektá nos plaka. Nos tabata paga ban bisa e pasashi. Asina nos a keda traha traha te ku nos a ta nos ki i e fruto a te aki mi ta mira ele. Hopi orguyoso. Ami di mi pais mi ta hopi orguyoso pasobra mayoria premio mi a hiba loke ta damas i kabayeros sigur ku si hopi orguyoso di nos pais. Un loko loko loko! Wel bon, mas sigur ku si, nos ta super contento, mega orguyoso di e muchanan y biniendo bek den adultonan tambe nos ta super proud y manera mi ta bisa semper, Aruba nos ta representa, ke men ba premionan ta bayendo carga, avionnan ta carga cu premio. No, e ta ta net loke nos a premira. Sigur ku si tin algun detaye chikito ku bo tin ku fine tune, fine tune, pero sigur super proud di full e team, full e trabou, tres luna di preparashon, manera bo mi a bisa ke men trainingnan intensief, dus el a duna su fruto na final di dia tòg. Ya, mi ta kere di parti di organisashon nan tin ku wak ki desishon ta wòrdu tuma final, anto e ora nos ta bai den nos seno, pero Mi por bisa ki ora ku ta e porta otro luna mi a tira malo ta ready ready. Wow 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 masha orguyoso me y y que Aruba no ta bay con tur gusto manera semper loke Guaro semper sa y tin de Guaro semper sa to y wow manera mi bisa nos ta bin pa buca e coy pa bay Aruba y Aruba bay con tur cosa Kla kaba, kla kaba pa nan tur. De mes, de mes, pabien pa tur e tin di Aruba como muher, homber y hubenil y pa tur e tin ke bin di Aruba masha pabien porque nan haci toch un bon papel, wow, tremendo, tremendo, tremendo. Orguyoso di biba na Aruba y ser mehor dicho venezolano arubiano. Y que viva Aruba! Bueno, desde su weekend basta pisa 5 dia di torneo. Mi por bisa mi ta super orguyoso di nos team di Aruba. Di e kandidaat ku a bini a klasifiká djes dos damas, djes un kabayeros i dos hubenil. I di einan mi por bisa ku mene hubenil nos tin dos ku a bai ku premio, un di nan ta kampion, Papaya Ranch mes hubenil a kohe di tres lugar. Den damas tambe nos tin kampion damas, subkampion tambe damas, kabayeros kampion. Aruba ke men mas orguyoso mi no por ta, Aruba bin bon representa. Wak esaki ta algo mi ta kere ku pa hopi aña kaba. Tur ekipo lo kier dun mei den esaki, pero pa motibonan ya konosí, entre otro frontera ta será. Mientras tanto ku esaki ta será nos no por hasi nada. Pero si e tabata hopi grei di por a topa Venezuela e biaha akinan, akinan na Kòrsou. E tabata un emoshon di topa otro despues di diesinku aña. Anto nan tambe nan lo kier risibí Aruba, Boneiru i Kòrsou ayanan na Venezuela pa sigui ku e torneo internashonal loke tabata pasa kaba. Bueno, anos ta sigui organisá internashonal, Boneiru tambe ta bai sigui ku di nan i ora ta gewoon warda wak kiko ta bai pasa i hopefully pronto lo bai tin torneo internashonal na Venezuela tambe. Sigur ku si, danki na e organisadornan, danki pa e invitashon. Danki na tur e ekiponan di Aruba ku a bin representá Aruba tremendo mes. Aruba por por bisa a bari mop. Danki na Boneiru tambe ku a bin dumei, Venezuela tambe ku a yega, anke no tin nan hopi, no hopi kandidat, pero nan a yega si. I danki na Kòrsou ku semper ta risibí nos man habrí.